Juru Makalingsir. Gusti Kraman, napa canang? Niki sampun sayaga makalingsir. Maduluran sangat jujur. Patut, patut makalingsir. Mubih siap biang Brahma. Ayo terus makalingsir. Murah wangi. Luang Maraja Durga. Benar? Titiang, titiang makalingsir. Ané jani jalan lanturang pajalan bedik. Pang sida bapa teked ditu di Sétra Gandamayu. Yén kénten durus-durus makalingsir. Benar? Titiang makalingsir. Ané jani suba dini raga madan di Sétra Gandamayu. Patut pisan makalingsir, niki sampun Sétra Gandamayu makalingsir. Nah, iwas-iwasin pondal ada saget tepuk cai manusa matah bani celapat-celapat. Yén sampun makalingsir medal, rauh iriki ring Sétra Gandamayu, kalingga jatma makalingsir, kuluk ten banti bapak itu makalingsir. Nah, yan kéto tancebang, tancebang sanggah cukcuk té pondal. Irika tancebang titiang makalingsir. Beneh, ané jani bapa dini bakal nglarang darma iki. Béh, yén kénten titiang ngiring malih bos becik-becikang makalingsir. Nah, yan kéto kecil. Pondal. Sira ja sawangkon pujak rangda sané bisa ngléak. Pangempon pura luhur pujak rangda sané bisa ngléak. Mai, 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 mai. I Gedé Basur ngidih tulung. Pang sida nyag panjaran sekara. Sira kayun mriki. I Gedé Basur nunas tulung, pang sida ngenyagang banjaran sekara. Sampun pepet upakara. Patut-patut makalingsir. Rupaning ancan masalin. Nggih, durus-durus makalingsir. Duwi kadi tabuhan sirah. Patut-patut. Madané malontot pelih. Nggih, durus-durus makalingsir. Ulian ubar waktu mabesan penabuh. Kujang kadén yo, iraga ni boman ngaturang ayah ni to, sing siluung gitu. Nah, nak kebantu antuk. Engkén. Hidup. Jani sing kéto, anu antuk kalah ni sing kéto. Tuh, yo. Unduk ngentén tuturang cang. Tolih, tolih, yo malu tolih. Oh. Wih, tumbén dia kéné nak balik. Pamedek ni ngaturang sumbakti ring sesuunan dini. Ngaturang sembah pangubakti cus. Besan bungut. Bungut bekedung pleos. Gir. Oh. Gedé cing raos. Engkén. Jani katuturang cang jak ci sing. Men kénkén yo. Sing kéto. Ah. Samaan komo. Sud nyén. Sud Bapa Nyoman. Sud Bapa Nyoman Karang. Ah. Men kénkén yo. Panak. Panak né ngantén. Ah. Panak né cén do. Sukasti né anggur-anggurin ci do. Oh, Sukasti ni mana cak? Ajak. Ajak anggur-anggurin cang jak dulu do. Nah, do. Oh, kénkén. Ngantén. Oh. Man nawang man kretes-kretesan. Kretes-kretesan apa, Mang? Suud nak magaé kan ada nang layu. Tuh, mabuk dantus gitu deh. Di bungut ci di mamah kan apa ci? Masan kéweh, Kir. Man. Kemo cang, jal. Itu makesiab cang. Engkén. Suung mamung sing ada apa deh. Suung ci. Pang situ. Nah, pang nyak seger. Pang nyak seger gitu. Oh. Cang sing gitu. Ah. Cang nak tebesik nawang. Nyén. Cang lah nampi. Kucing lah nampi. Cang lah. Sakti. Sakti. Nah, bu sakti. Cang lah, cang umat sing nawang. Tengah. Mencing lah nampi. Jeroan tengah. Oh, jero. Cang nak buka api ke? Ini pasti ngelan tengah isi itu. Oh. Nah, nah, jalan. Mencing malu. Hip. Né jeroan nabén cia. Né, Bodir. Tuh, nu idup lemah né. Cang né, bulan lumutan lateng kan. Yan pidan, yan sai main. Yan ké. Anu kaca. Mati tulung ring nyama braya. Raja manubakya idep i déwék kramana Tuhan. Yén ané markerana. Ada lantas dini déwék. Di pasraman. Do ané ngranang déwék. Sakéwala ni ada ané ngranang suket. Keneh i déwék. Ada lantas Parekan moyo gitu. Pang cing ngelah tanjek Ida Sang Hyang Surya. Oh, masih pang cing ngelah Surya, Ida Sang Hyang Surya. Melah dia takunin mah. Yo, Dik. Ya. Ya. Aduh, petekan cai né mai ka pasraman menapa? Ané sar kapening bapa. Melahang tuturang malu kapening bapa. Pang sida ben bapa mapineh gitu. Manut sakadi wacanan. Tiang sareng kalih rauh tangkil rahina duaning titiang jagi nunas tulung ring singgih jero balian. Mangda prasida mapitulung tekening nyaman titiang. Pamekasnyane pianaknyane Bapa Nyoman Karang, duaning mangkin ipun kasineng kaunan jero balian. Patut, patut jero balian. Niki pianak Bapa Nyoman Karang sineng kaunan. Mara kadi rasa makerap kamri, ngaénang tekadi pawiwahan, jani kaceniang kaonan kéto, amunnya ké. Betul, patut. Nah, yan kéto. Bang sing ngelani ngadakang dini di jagat. Bangun malu cai, bapa ajak mati bangun rasa. Dir, bangun, Dir. Yo. Ya. Ya. Jani katingahang bapa ané ngorin aja. Durusang, durusang, wacana jero ya. Kirin gumi kali, oke. Surya naka. Puniki yan guminé kali sengara jero balian. Bulan matanai pinaka jinanyané. Tangan manut masih meluap yaning pasir. Kebangan tan menahin dulu jero balian. Taring gedé-gedé ombak ring segara jero balian. Ring taring noné malih. Anak bingih royo bunuh. Ring taru wénten malih cihna jero balian. Durusang, durusang jero balian. Kaya tatukan taru banaspati. Wahyu tan kedulurin sekar jero balian, tumadan kayu banaspati jero. Angin. Ngraris empak bungkak ya i taru, dan wénten angin sané makrana. Bener. Yo, ané nyinahang guminé madan kali. Patut, patut jero ya. Sakéwala, Bapu inget, tekén pikir Bapuné ané man. Asapunapi nika, jero? Yén ané makrana. Yan ada lantas bumi kembali. Itu. Kéto masih yan ada bumi kereleban. Gunung nasi goreng kaya mantan. Sané mangkin, sapunapi mangkin pikayunan jero balian, tiang sareng kalih jaga. Yan cai kapining Bapu. Rasa semeton Bapu. Men cai yan sareng kalih, tekén sida bakal ngiringang déwék Bapu ka kayangan. Misadia pisan titiang sareng kalih jaga ngiringang jero balian. Bang sing ngaran itu sayang. Lah, ka kayangan dalem nasi goreng itu kan. Durus, durus, jero balian. Dadi lebih dadi kana. Kalintang jejeh rasa. Jejeh saja. Pas kéné gumi yo. Durus, durus, jero balian. Yes, buah saling sauté cicing baru. Apa dia? Saling saurin kabinawa. Macihna pisan jero balian, kalintang mawisésa rasa imeseh jero balian. Benar, gitu. Patut, patut jero balian. Ya, gitu, lanturang. Durus, durus jero balian. Jero balian. Mai, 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 iya. Mai, mai, Mama Liak. Iya. Mesti cai penting. Ya. Lanturang pajalan, ya. Durus, durus, jero balian. Patut, patut, jero balian. Wénten keni malem éndah, akéh kepanggih, kemuké Ya. Biu minab suba ngalahin nyama kayu, ni ulah ni, wah, sisian-sisian. Patut, patut, jero balian. Nah, iya. Bang sing nirton bapa dini ngajegang bumi di jagat. Ah, jani matanding. Bapa bakal ngarap main mantu semua. Sakéwala ya, ya. Durusang, durusang, jero balian. Betara Iswara Hasti Rudra maring. Mulai kita lihat kita. Yan kita masurupan dari buana alit ring manusa. Di pamusuhan. Durus, durus, jero balian. Betara Brahma Hasti Rudra maring. Mangda mulih juga begitu ya. Iya, kita masurupan dari buana alit, muang ring manusa. Digetih, lalu Ya. Ya. Durus, durus, ya. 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 Sang lantur, jero balian. Dateng ke kemari belum? Betara Wisnu Hasti Rudra maring. Mangda mulih juga dong kira-kira. Iya, kita masurupan dari buana alit. Mari manusa. Nyali, anu. Sang, durusang lantur. Ya, boleh. Yo, pasing nirton ci yo. Diancak-ancak koné ka jero balian. Sawatek kening bisa ngeliak atak yo. Nah, monto gedén munyin ci Dirji, nah, dia tepok. Pang dén ci dingeh cang undang. Nyalah yan yo. Yan cang kan bu tulang. Ci kan. Sing bani. Jero balian, ya kénten cek jero balian kena ampun, tiang ten purun. Ya itu nirgon cai, ya kaca dalem. Ten purun dia. Nah, ya. Bapa jani macentok ini di kayangan luar Pucak Rangda. Woi! Sisian, sisian bahasa sepatah kan bisa melihat. Nyama beraya nih ada. Dingeh ci, dingeh. Penataran. Ring Puncak Sari. Bu dingeh ci. Ané kelem ling Gambir. Kada cing lah nabe kéné. Kesuang kesaktian nyai di sepatah kan bisa melihat. Ané demen melarang ané uji-uji. Jani waké dini ngaturang ayah. Pang sing nirton waké dini. Napak tapi ngiringang itu Betara ya. Pesuang, pesuang kesaktian cainé. Liak mabunga apa aja, ban meli, ban melajah. Nanti keras terus. Asal sebut demenan, cainé jalanang uji begin, ambejah wang tanpa dosa. Jani pesuang kesaktian cainé. Mirip batu ini ada bisa ngeliak. Jemak penglihatan cainé. Jemak kesaktian cainé. Ni lédék, ni apa? Yan sing, cai nama. Ni anu, para kama. Cén kira cainé. Pang sing nirton, kurang ayah. Manipuan yan sing, sida waké, ibong mati yang waké jani. Yan astungkara prasida waké 6 bulan alih. Dini alih. Tagenang déwék cainé mulia. Tagenang kesabukan cainé. Ini nak tepi dini. Sakéwala yan dadi dia waké jani. Darma dini juga kejagatan. Pang sing nirton, cai bisa melihat amun cai tanpa. Amun tu bekesan waké ni. Dia. Ya. Pang sing ngelang Surya, bila sayang Surya. Menjaga cai ini. Ya, menjaga. Ya, menjaga. Ya, nah, oke, sisia-sisia di lepas. Doi matiang. Ada matiang. Kau terus kan di lepas. Nah, waké bakal ngintip di lepas. Balik ya. Ini terus, terus. Sang, sang, balik ya. Jago nih. Jago ngendi yo. Jago. Apa ya kalah jago nih. Lah, bisa tiba-tiba cerita. Sawatek ini bisa ngeliat nih atas. Apa nyala tuh, Den? Tuh. Yo. Tuh. Ayo, Den. Ini bos sisian-sisian nih basur ya. Dir. Demikian ya. Jani ketakonin cang, Dir. Nah. Kal bani aja. Apa ada nyi main nih? Tadi jadi ini nyi celamang-celamang. Oh, utusan kita masuk. Apa kali main? Oh, mugang di gumi ni raga kene ya. Ya, nanti orang janji sing itu. Gaé melah-melah gimana? Oh, aja kan di bumi ya. Jadi pasing nyenengalan nyi matiang sang ini sing itu. Nengalan mulet pasang kan pun ni nyalang gidat nyi. Mulih, mulih kita masuk. Ini orang yang dulu ini dia kerja dengan dia. Mulih. Buat cuma kayak gini. Ngapa nyai mulih modal di ulang tutur nyai ini? Loh. Ah, loh, nek kita. Enggak. apin ya. Lekad sing dadi rayut terus, satondén lebar ya kan. Rejek ya. Mati ya. Gedé, Pak Yon, deh. Tuh, yang kéné-kéné ya. Eh, Nyai Arum Manis. Ané ngranang waké wanén. Jagaan Nyai mai mamati-mati wong tanpa dosa. Malarang aji ugig dini di guminé. To né ngranang waké wanén. Rasa penyalah waké ngamatiang Nyai. Jani lunga mulih Nyai. Alih Gedé Basur, dé orang yang moyo di ngantiang aja iketin. Mulih Nyai, mulih. Jero balian. Wah, yatna, yatna kita. Larang-larang istilah terus tadi. Tapi walau di pada datang kita. Berada. Wah! Basur juga. Apa jadi apa? Anu wong lauk-lauk. Mabener saka jaga. Sakéwala. Bareng aja. Iki badan kang mesti. Angapet patin apa itu anggaran itu. Sakéwala yatna, yatna kita. Dah, dah. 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 Wéh, basur. Mabener juga jatuh. Iki badan dharma sinikan sida ngapet patin. Sakéwala. Badan sida nunas panugrahan ring Kahyangan Puseh. Riwus madadi Banaspati Raja. Kita kaken kawisésan kembali kepada Daku. Mangkana juga ngene maksud. Yatna, yatna kita. Aduh.